What a save. See save o. His positioning is just great. Na fine idea. Na fine idea. God bless you. Omo. Simon sha, Simon wan create for this match. Dey go, dey go, dey go. Hey! Pass the ball now. And we've got a quick free kick that's taken. For middle now, the space open now. goalkeeper. Leave that ball just now. And na fresh fresh people wey dem don put for there. Why dem dey relax? Simon no work. Don tire, see dem don exhaust. Just go father man for that your side. Just go father man for that your side.